Pov puas thiab nyab puas los ua txij ua nkawm, nrog tub coj nrog tawm no nrog txaj kuv nrog chaw los. Los hnub no thiab puas thiab nyab puas no, hnub no los nrog niam nrog txiv nrog txaj nrog chaw, los nyob ua luag twj txoos ua luag laus, nqa kom nto ntuj nploog kom nto ntsis. Los lauj. Los tau txaj tau. Txuas ntxiv ntawm no mus yog peb kuj mus saib cov tub thiab cov ntxhais thiab kuj muaj cov niam tsev txiv tsev cov phooj ywg sawv daws kuj tuaj koom peb thiab tuaj nrog peb ua zaub ua mov noj coob kawg raws li qhov nej pom ntawm no thiab yom. Tus kwv los yog tus tub Kub kuj mus yuav tau tus nyab tshiab no los ces peb kuj tab tom ua hauj lwm ces sawv daws ho saib peb ua hauj lwm ua ke thiab noj ua ke mus na cov phooj ywg sawv daws. Pob ntseg koj kuam kom huv muaj ntsis nag hmo muaj ntsis txiaj txiaj ntshav no yog. Koj rab no koj yuav ntawm 55 no los? 44. Tos hnab ho du du yog yuav ntawm 44 li. Qhov ncauj thiab tej tes uas ntsis uas tshuav qhov du du koj nej puas tau kuam ib nyuag lwm lawm? Hais txog hais tias ua zaub thiab ua mov noj ces yog muaj cov tub thiab cov ntxhais coob li qhov nej pom ntawm no ces yeej tsis txhawj hlo li na. Yuav ua nqaij dab tsi yuav ua tsawg yam los yeej tsis txhawj hlo li. Es peb kuj ua zaub ua mov ntau thiab ua nqaij ntau ces lawv cov hluas kuj ke ua ke noj lawm na, ces peb kuj nrog lawv noj ua ke thiab. Hais hluas nkauj, hu rau hluas nkauj tsis kam tuaj. Yus ua yus vaj yus tsev xwb ces ke ua ke noj li ntag na. Cov phooj ywg sawv daws na, sawv daws noj coob li no mas zoo nkaus kuj qab kawg thiab. Peb muaj ib tug me nyuam npua thiab ib tug me nyuam aub los tuaj noj na. Xav li cas? Ib tug txiv tsa nyob deb lawm, hnub no peb, hnub no xyoo muab tsab xyoo na, hnub no thaum lub 6 hli los txog rau tam sim no yuav tsib leeg nyab nkaus lawm, tseem tshuav ib leeg tsis tau los txog thiab, hnub puav los txog thiab nej pom tom qab. Koom noob heev, tej tug tej tug xwb na. Paub mas. Ib yam li uas lawv hais Nom Phaj tas coj noob nplej rau hauv ces yeej kawg tuaj kos. Muaj cov qauj los mas tseem tub tej txhua tus xwb. Tsis tshua muaj noob mas tso taw tau. Kam nqev taw tib si na, taw qhov noob dhau lawm. Noj cov nqaij tas, rov qab nqes ntses kawg os. Nqes ntses os, pam cas pom muaj pom phiab uas. Ntses xiav ib. Nyiam yog me nqaij, nyiam yog me nqaij. Tom tsev, tom tsev. Peb ib pliag lawv tuaj mam yuav dua. Ib pliag tuaj mam yuav. Ntawm lub taub tuaj muaj npawb ne. Cov koj ua laj. Tus nraug vauv. Nyob zoo na tus nraug vauv. Nws xim xem, xim xem. Yij na, Laub Npias na. Nais Laub Npias, nais Laub Npias. Noj aub thiab, noj qos thiab, noj npua thiab. Cov me nyuam ntxhais uas nej tab tom pom no yom, kuj yog cov me nyuam ntxhais uas nyuam qhuav hlob kiag nyob rau hauv peb lub zos Lav Kaum Yim no xwb na. Lawv kuj nquag kawg tuaj nrog peb ua zaub ua mov noj thiab leej twg nyiam tus twg los yeej mus xyoo tau na. Peb cov uas tswv cuab kuj zoo siab ntau kawg nkaus uas muaj cov niam cov txiv thiab yom, cov phooj cov ywg thiab cov tub cov ntxhais sawv daws tuaj nrog peb ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev no yom. Tus tuaj nrog peb ua hauj lwm yam twg los kuj muaj txhij muaj txhua li, yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov ntxhais thiab cov tub thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Uas nej haj tseem muab lub sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqes tuaj koom peb tus tub thiab tus nyab rooj plig no thiab tuaj nrog ua hauj lwm raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no kuj ua nej tsaug ntau ntau na cov phooj ywg sawv daws. Qab tas lawm, qab tas lawm. Qhov ntawm no cov tub los sawv daws kuj tab tom mus thauj cov rooj cov tog los kom uas ib pliag ho tau tshuv mov rau mov noj thiab. Tab tom ntov pob ntoos ntag na, tau tub tau nyab tshiab ces tab tom ntov pob ntoos ntag. Qhov ntawm no yog cov niam tsev lawv sawv daws kuj tab tom ua ib co fawm do xyaw ib co nqaij rau peb noj thiab ntsia mas kuj ntxim qab kawg nkaus li no cov phooj ywg na. Ho cov ntawm no kuj yog ib co laj ntses uas yog cov niam tsev thiab cov txiv tsev thiab cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas sawv daws koom ua ke yom, kuj yog ib co laj ntses. Ces lawv kuj muab daus tuaj sim noj ua ke nraum no, sim ua si xwb, qhov no tsis tau noj tiag, sim ua si xwb kuj noj kuj qab kawg thiab ntsia lawv noj na. Kuj rau muaj ob peb tsum noj ua si no, cov hluas cov laus lawv kuj sawv daws kuj noj ua ke na, peb sawv daws noj ua ke na, noj kuj qab. Nyob rau lub sij hawm no kuj tab tom rau lub tsum uas yuav khi tus tub thiab tus nyab tshiab nkawd tes nyob rau lub sij hawm no yom, tab tom muab lub tsum phaj tsum mov coj los tso li no kho yuav rub nkawd coj los khi tes ntag no na. Ces txuas ntxiv qhov ntawm no mus yom, kuj muab tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd rub kiag coj los zaum rau ntawm lub rooj khi tes no lawm yom. Ces peb kuj tab tom hu cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws los khi tes rau nkawd ob niam txiv tshiab no thiab. Ces kuv yuav neb nas me ntsis nkawd ob tug kheej rau nej kom nej ho tau paub txog nkawd ob tug kheej thiab hais tias nkawd sib sau los ua lub neej sij hawm no nkawd ho puas kawm ntawv li cas lawm no. Ces kuv yuav neb nas me ntsis rau nej kom nej cov phooj cov ywg uas tus tsis tau paub ho nrog peb paub thiab. Ces txuas ntxiv ntawm no mus yog kuv yuav neb nas tus niam ntxawm los yog tus ntxhais ua ntej. Tus ntxhais no kuj yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis uas peb tus tub los yog peb tus kwv mus yuav los ntawm lub zos Nas Xais, Mws Xeem, xeev Luam Nab Thas. Tus ntxhais no kuj yog ib tug ntxhais zoo nyob rau hauv lawv leej niam leej txiv lub vaj lub tsev thiab yog ib tug ntxhais ntxawm. Tus ntxhais no sij hawm no nws kuj tab tom kawm ntawv los yog tab tom xwm xam nyob rau lub tsev kawm Mab Has Lais Khu Luam Nab Thas xyoo ib rau xyoo tag los no lawm. Ho tus tub no kuj yog tus tub Kub Xeem Tsab los yog peb ib tug kwv uas muaj lub npe hu tias Kub Xeem Tsab uas nyob rau ntawm lub zos Lav Kaum Yim, Mws thiab xeev Luam Nab Thas ib yam nkaus thiab. Peb tus tub no kuj yog ib tug tub zoo rau hauv peb lub vaj lub tsev los yog hauv peb lub cuab yim neej thiab. Tus tub no kuj tab tom mus kawm tiav xaim ua vaj ua tsev los yog xaim ua kev uas kawm tiav xaim pab lib nyas tis ntawm lub teb chaws Suav los txog rau xyoo no thiab yom, tab tom nrhiav hauj lwm ua nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug thiab nkawd kuj sib tham tau ntau xyoo los lawm. Yog li no thiaj li xav hais tias xyoo no yog xyoo kawm tiav lawm ces yuav tsum sib sau los ua lub neej, vim koj twb yog tus kuv hlub ho kuv twb yog tus koj nco kawg nkaus li lawm. Ces wb yuav tsum muab wb tej kev hluas tsuj kiag rau ntawm ko taw es koj niam koj txiv los yeej tsis yuam koj, kuv niam kuv txiv los yeej tsis yuam kuv, tab sis wb sib nyiam thiab sib ntshaw lawm ces wb yuav tsum sib sau los ua lub neej no es nkawd hais li ntawd. Ces nkawd thiaj li sib sau los ua lub neej nyob rau hnub tim 8 lub 8 hli ntuj xiab 8, sij hawm 8 moos mus 8 nas this xyoo 2019 no lawm. Txuas ntxiv qhov no lawm tod ces peb kuj los mus saib nkawd kev khi tes, xws li kuj muaj cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa, cov tub cov ntxhais, tus nyob deb nyob ze sawv daws kuj tuaj koom coob kawg nkaus raws li qhov peb pom ntawm no thiab ces peb kuj mus koom nkawd kev khi tes ua plig ua ke nyob rau lub sij hawm no. Xws li raws li lub 5 hli ntuj los rau hnub tam sim no kuj yuav peb tus nyab nkaus rau tus no lawm na, peb tus no muab tsab qhov no na. Tshuav ib tug, tshuav ob tug, tus Maj thiab Nyais nkawd na. Ib yog mas yog pem no na, yog hnav tsho txaij pem no na. Yog nyob ntawm tus ncaj ncaj tus xwm kab los ntawd na. Maj no tshuav ib tug thiab, kab tias hnub puav xwb ntag. Ib yog tiag lawm. Ib yog thiab. Yog no tus kwv ntxawg kiag na, tshuav ib tug na. Hnub puav ces nej pom ib yam no thiab na. Xyoo no yog Hmoob Tsab xyoo ntawd na, lawv hais li ntawd na. Hmoob Tsab tej xwb tej ntawd xwb. Tib tab tub tau tib tab me tub los xwb ntawd na. Khi lauj, khi lauj, twb tsis tau khi na. Khi dua na, khi dua kev zoo siab rau tus Noom Xais nkawd na. Tus na. Hnub no yog hnub tiab, kuv nkawd los sib sau ua tij los sib sau ua nkawm. Hnub no kuv muab txoj xov nyiaj xov kub, kuv ua tij ua hlob ua niam ua txiv, muab txoj xov nyiaj xov kub no los sis nkawd muaj cuaj txiv tub maj txiv tub tes, txam kub os, laus thiab, Kom me tub me nyuam loj puv vaj puv tsev, hnub no kom kaj kom kuv kom dawb kom loo na. Ib yam no koj yog rau tav los no yog. Los ua txij ua nkawm hnub no kom kaj. Peb li kev khi tes rau tus kwv thiab kev khi tes rau tus niam ntxawm nkawd kuj muab khi los mus xaus li no lawm xwb. Ces txuas ntxiv ntawm no lawm tod yuav thov foom ob peb nyuag lo lus nyiaj, ob peb nyuag lo lus kub rau tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd hais tias hnub no yog hnub neb los sib tau sib sau los ua txij ua nkawm lawm ces thov kom neb sib sib hlub mus kom txog hnub laus thiab kom uas neb los nyob ib nqa kom nto ntuj, ib nploog kom nto ntsis, nyob txawj laus kom txawj plig. Luag hais tias los nyob tus tub kom yog tub, tus ntxhais kom yog ntxhais, kom los nyob ciaj nom los zaum ciaj tswv, kom los pw ciaj ntxhuav los sawv ciaj ntxhw, kom neb khwv kub ces kom los puv hnab, qoob loo ces kom los puv txhab. Yog neb mus hlais yas ces kom yas muaj txab, mus tom teb ces kom niam ua ntej txiv ua qab, kom tsis pub pom poj ntxoog thiab tsis pub pom dab. Kom tsiaj txhu ces kom los puv nkuaj, niaj them puas xyoo tsis poob kua muag, niaj xyoo pua tiam tau noj tau haus. Kom los nyob los laus plaub hau dawb paug xws li cag dos, kom ua hwj txwv kom nyos zoo los khi twm, txoj sia mas txawm sim kom nyob ntev li tus dej, plaub hau mas dawb paug xws li cag qej, lub zog mas kom luaj li lub hauv roob, plaub hau mas dub nciab cuag li cag saud, kom uas nce toj mas kom zog loj, nqes hav mas kom zog nchav. Nce toj mas lub suab mas quaj qees cuag tsheb loj, nqes hav mas lub suab mas txawm sim quaj qees cuag tsheb cav. Ces txawm sim kom uas muab qhau kiag rau saum lub txaj nyiag pw nthi rau lub txaj kub ntag nawb. Yog li ntawd ces txuas ntxiv qhov no lawm tod ces peb los mus rau mov noj lawm xwb ces peb los mus noj mov ua ke nawb cov kwv tij sawv daws nawb. Nej peb xis npias xwb tsis muaj neeg xis pes xij li os. Nws ua cas? Xam phaj xwb tsis tau tshai na. Qhov no txaj muag no lawv tsis kam qhia cov npe, hnub nej nyiam leej twg no nej tsis txoj los na. Tsis noj zaub tsis tshua qab ho lawv tsis qhia no. Tus tub no tsis tus, tus no tsis vau na. Rooj hauv tsev no kuj yog rooj uas rau rau cov laus thiab cov kev txwj laus neeg noj yom, thiab cov niam cov txiv sawv daws noj. Rooj hauv no lawv kuj los zaum txhij vog li qhov nej pom no lawm thiab, tab sis lawv yuav noj muaj txheej txheem thiab haus muaj txheej txheem, yuav muaj tus cawv hu plig thiab cawv khi tes thiab yuav muaj tus cawv uas coj tub coj nyab mus saib niam tais yawm txiv thiab no ces lawv kuj yuav muaj peb tug cawv haus ces lawv kuj yuav haus cawv thiab haus npias ua ntej lawv mam noj na. Ces peb ho los mus nrog lawv noj thiab los mus saib lawv ua ke na. Paj, neb mus kawm Paj Tag Lag tau ib ntus no, hais puas tau lus Suav? Paj Tag Lag ces pais qhia kev, hnub peb los mas qhia peb lawm. No, laj ntses pom qab. Cov hluas nkauj no noj ntau, noj laj ntses tag nrho. Qab kawg yom. Ob tug no ob tug muam Hmoob Tsab na. Los. Hais xwb mas siv tsis tas, 15 xab. Yeej tsis tau hniv ib xab hau ne. Poj niam haus Pepsi txiv neej haus npias kuj tau. Los tim tej kawm maj no mas haib xwb cov tom xub nej. Sab tau koj tshav kub na. Tshav kub na. Mus koom yeej tshav kub yog. Seb pab kom tau xwb mas ua heem ces. Koj thaij ib hnub no tau rhe daim os. Kuv hais koj txawm los muaj tais dhau. Hais tias lawv Los rau Hmoob Lis, nyob lub zos Laj Nyas Noo Khas. No kuj lub xyooj nyob Haj Nyas thiab. No los rau Hmoob Tsab na. Nyob Hmoob no Hmoob Muas nyob Las Kaus Yim thiab. Tus no Hmoob Hawj nyob Las Kaus Yim thiab na. Hmoob Lauj na. Yim lub heev nyob zos Las Kaus Yim thiab na. Tus no yog Hmoob Muas na. Nkauj Hmoob Muas nyob Las Kaus Yim thiab. Ob tug nrog tus no yog nrog Hmoob Tsab nyob. Tuaj tom qab mas hau. Npaj neb tuaj tom qab na. Txhob txaj muag. Txhob txaj muag. Tsis yog lub no. Lub rau rau koj ntwg os. Tshiab yam ncaj luaj tiag yog. Qhov twg qhov? Qhov twg qhov? Twg qhov? Ces nkawd rooj plig thiab rooj mov noj kuj noj los mus xaus li no lawm xwb, ces qhov no lawm tod kuj yuav coj nkawd mus tsuj rooj thiab yuav coj nkawd mus saib niam tais yawm txiv, ces peb kuj sib ntsib li no lawm xwb. Es thaum twg yog noj tshoob noj kos no ces kuv mam li ho tau thaij thiab muab tsom yees pub rau nej sawv daws saib mus ntxiv thiab. Ces sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau.